saa sya vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Ũmũnthĩ twĩ matukũ 26 mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 2024. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkwĩtea maũvoo nĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twambe ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na mũvĩa wa volisi kũweta maitũmĩkaa kũtekanĩ nyara kwa ene nthĩ Douglas Kanja na Amin Mohamed mayendeka matie wĩa. Mwĩsilĩlw'a wa ũaani mwingĩ kwĩkĩwa mbĩnĩ aiwetwa ta wooaie ũsũe mwaka mũthelu. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Mosquito, Kitui kũtũla mũtĩ ngavana Malombe kwa kũlekeelya kĩko kĩsionĩ kĩĩ. Na nthĩnĩ wa maũvoo manene ma mwaka ũũ twĩkunĩkĩla mĩlati yakwamie ya ngusanĩsyo Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana mũvĩa wa volisi nĩwathamba moko na kwĩvathũlana na syĩko sya ene nthĩ, na mũno mũno amũika sya kũtekwa nyara na kwaa, ila syendee kwĩkinyĩĩa mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya kũtanĩa Kĩsimisi, vala kwĩsĩla Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja waweta kana maũvoo ma kũkonany'a volisi na syĩko ii nĩ ma ũvũngũ na mena kĩeleelo kya kũvaka ndaka ũthũkũmi wa volisi. Aiweta vai vandũ volisi ĩkonetw'e na syĩko ii na ene nthĩ meĩsilĩlw'a kwaa mai mokonĩ ma volisi o na vanini. Ũneeni ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ muutĩa ũendee kwongeleka kwa President William Ruto kũkonĩa syĩko ii, vala yu ateti, Seneta Okiya Omtatah na mũyumbe wa Embakasi ya umĩlonĩ wa sua Babu Owino makũlya ene nthĩ mesesee na kwĩsiana na mbũlĩli ili ila itesĩkĩe nĩ silikalĩ, vala yu meenda mũnene wa isalo DCI Mohamed Amin na Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja matie wĩa. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti. Kanja nũlasimĩka kũtetea volisi kĩlingisinĩ kĩĩ kĩendee kya ene nthĩ kwaa mokonĩ ma ala mesilw'e kwĩthĩwa me maovisaa ma volisi. Ma mĩtũkĩ nĩ amũika ala methĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao yoo ya mĩkũmũkanĩlye kũleana na ũtongoi wa President William Ruto. Kanja nthĩnĩ wa ũelesyo wake eweta kĩkatiba, volisi yĩ na watho wa kwĩkĩa mbĩnĩ ene nthĩ ĩte maumĩlya kotinĩ, na kwoou syĩko ii syonthe syũwetwa ii na kĩanda na maovisaa ma volisi o na vanini. Aiweta vayingwa mwĩsilĩlw'a o na ũmwe wĩ mokonĩ ma volisi kana ũsiĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi o na kĩmwe. Yu nĩwakũlya ene nthĩ maeke kũnyaĩĩkya nzeke na maũvoo ma ũvũngũ kũkony'a ũthũkũmi wa maovisaa ma volisi. Aiweta ve na kĩeleelo kĩvithany'e kĩendee kya kũvaka ndaka ũthũkũmi mũseo wa maovisaa ano, vala yu ũkwenda ene nthĩ ala me na maũvoo ĩũlũ wa vala ene nthĩ aa maĩte methĩwa maĩ makũne livoti kĩsesenĩ kĩla kĩ vakuvĩ kya volisi. Na o na kũtw'ĩka President William Ruto kwĩo nũneevathũlanile vyũ na ũneenany'a ũũ, e ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe wa AIC kũya Narok, ndongoi sya kĩũteti nĩsiendee kuumanĩa syĩko ii, vala yu mũmbunge wa Embakasi ya Ĩtheo Babu Owino wakũlya ene nthĩ mose mĩao mokonĩ wa kwĩseseea kwĩsiana na kĩla waweta ta mbũlĩli itesĩkĩe nĩ silikalĩ siendee kũmanyamaasya ene nthĩ ũvathũkanu na mĩao. I want to tell you Kenyans that it is a high time to stop these abductions, and you know what to do. Do not request the president not to abduct people. You have the solution. Now that we have been told that it is the criminal gangs who are abducting Kenyans, we need to deal with these criminal gangs. You know what to do. Anything humanly possible. We will not allow abductions as Kenyans. If you stopped President Ruto from signing the finance bill into an act, then you can stop a few group of people, two or three, from abducting fellow Kenyans. Let us deal with these people decisively. Nake seneta wa kaunti ya Busia na mũteti ũtangasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, Okiya Omtatah, na ũla waĩkĩĩthya kwĩthĩwa atwaĩĩsye ũmbano kwĩ ĩso na ũmwe wa ene nthĩ ala oyu maĩte Gideon Kibet, nĩwavithũa ve na ngalĩ mwanya ya maovisaa ma DCI yaĩ nza wa ovisi wake, ĩla yaatĩanĩĩte na Kibet, vala yu wakũlya amũika aa onthe ala matesĩkĩe kũla mavithĩtwe malekw'e. Enda IG Douglas Kanja na mũnene wa ĩsalũ DCI Mohamed Amin mevetange ovisinĩ kwa mĩtũkĩ kumanwa na kũemwa nĩ kũseseea aki na mĩkalĩle yĩ na mũuo ya ene nthĩ. They are the people charged with securing the safety of each and every person here. They have never opened an inquest. They have never debriefed any of these abducted people. And we say when it walks like a duck, swims like a duck, quacks like a duck, then it's a duck. That's the smell test of reality. And that smell test puts this thing squarely at the feet of Mr. Amin and Mr. Kanja, who must be accountable. Yu mũvĩa wa ũsili wa makoani onaw'o nĩwaumĩla kumanĩa syĩko ii, ũikany'a maovisaa ma ũseseei maatĩĩe mĩao, ũla wamatavya kana vaingwa mwĩao wĩtĩkĩlĩtye syĩko ii kũendeea, ila nĩ mũisyo mũnene kwa aki sya kĩ-mũsingi sya kĩla mwene nthĩ. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Maovisaa ma ĩsalũ DCI sub-kauntinĩ ya Mwingi nĩmamwĩkĩie mbĩnĩ mwĩsilĩlwa wa ũaani, na ũla ũkũwetwa ta wooaie mwaitũ ũmwe ũla nĩ sũsũ wake mwaka mũthelu na kwaĩa mũmbĩnĩ. Kwĩanana na Augustine Mũtembei, ũla nĩ DCIO Mwingi ya Katĩ, nĩ kana mwĩsilĩlwa ũũ aneekĩiwe mbĩnĩ mũthenyanĩ wa ĩoo ĩtina ũsyokethya kwoo mũsyĩnĩ Kanyunga Kĩvou, Mwingi Central, vala ũkũweta ta weekĩie kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. Lina Mũsangi ena ĩlivoti. Ũneenea ovisinĩ kwake, ovisa mũũngamĩi wa ĩsalũ sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ, Augustine Mũtembei, nĩwaweta kana mwĩsilĩlwa ũũ kwa ĩsyĩtwa Kĩlonzi Ndonyete wamũvithũkĩie na kũmũũmĩsya sũsũ wake, na ũla nĩ mwaitũ wa ũkũũ wa myaka 87, vala mwaitũ ũũ wetewe sivitalĩ kumana na maũmĩsyo ala wakwatie, nake mwĩsilĩlwa ũũ kwaĩa mũmbĩnĩ. Creating a case of murder, contrary to section 203, has led to section 204 of the Penal Code, whereby a suspect by the name Kilonzi Ndonyi assaulted his grandmother last year in the month of March and disappeared to a known place. This year, during the festivities, that is, on 23rd of December, we got information that the suspect had resurfaced and that he was enjoying Christmas within the area of Kanyunga Shopping Center with his friends and relatives. We mounted an operation within the area of Kanyunga Shopping Center, whereby yesterday at around 8 p.m., we managed to arrest the suspect and escorted him to Mwingi Central Police Station. Mũtembei nũkũweta kana mwĩsilĩlwa ũũ ta ũnasyokethisye mũsyĩ kwoo ĩtina wa kwĩthĩwa evithĩte, na vala ũneekĩiwe mbĩnĩ okonanwa na kĩko kĩĩ kya ũaani, vala ũkwĩthĩwa ũthakw'a kotinĩ kwĩ ũnĩ. We are intending to produce the suspect to court tomorrow to answer to the charges of murder, whereby he caused the death of one Mwende Munuve, who was aged 87 years, after assaulting her and causing grievous bodily harm. The victim succumbed later in the month of September last year, but we could not arrest the suspect since that he had disappeared to a known place. Nĩwaumya ũkany'o mũviku yesilĩlw'a ala meũtũla mĩao, aweta kana moko ma serikali ta mekwĩthĩwa movikĩa w'onthe ũla ũkũyũ ũte na mĩao. Ta ũu ũkũlya ene nthĩ kũthũkũma vakuvĩ mũno na maovisa ma ũsesei. The members of the public who may intend to commit crimes within this area and run to unknown places, or those who may intend to commit crimes elsewhere and come to hide to this place, it is just time that they should know that the bushes have been cleared and that there is nowhere that they can hide after committing crimes. We are out to ensure that the members of the public enjoy the Christmas and the happy New Year with minimal disturbances. Otherwise, I'm thanking the members of the public who gave us the information that led to the arrest of the suspect. Thank you. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa maovisinĩ ma DCI ovisinĩ wa Mwingi kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Amwaitũ ndiwa kauntinĩ ya Masakũ nĩmaumany'a mawĩsĩlo ala methĩĩtwe mayĩsĩla kavindanĩ ka kwĩyandĩkĩthya na kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHIF. Amwaitũ aa maiweta kumana na ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ na meavinyĩĩe nĩkwĩthĩwa mai na ũkwati nĩmakosie tikiti wa kũtambũka sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5 kwĩyandĩkĩthya na kĩnandũ kĩĩ. O kavindanĩ kau, amwaitũ aa maiweta kana o na kwĩthĩwa kwĩ matakĩtalĩ ma ndũanĩ CHPs ta mataaĩsa kwona ũmwe kana kũkwata ũthũkũmi kĩsionĩ kya Ĩvovoanĩ. Maineena ĩtina wa kwaĩwa lĩu kuma kwĩ mũndũ ũmwe wa ngoo ya ũlau, amwaitũ aa nĩmawetie kĩsio kĩĩ ta kĩtiĩle mũno maikũlya atongoi mamalilikane mamathũkũme. Dan Mwongela watũmbanĩsya ĩ livoti kwa wĩthĩano. Ellen Musyoka ndaneena ĩvindanĩ yĩla wanengane ũtethyo wa lĩu kwa aka kwa kĩkundi kya amwaitũ na ala nĩ ndiwa kĩsionĩ kĩĩ kya Ĩvovoanĩ. Nĩwaelesya kana aingĩ moo methĩĩtwe mainyamaĩa mĩsyĩnĩ nĩ maũwau matatonya kũvika masivitalĩnĩ o na kwĩyandĩkĩthya na wanany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. Na kweli wengi wao hawajaweza kuregister. Na zile changamoto ambazo wanapitia, kwanza ni kutoka hapa, hapa tuko Lukenya, tuko huku ndani Lukenya. Kutoka hapa kwenda Machakos, wanasema unaweza ukatumia 1,000 kwenda na kurudi kama fare. Na kupata hizo pesa kwao ni shida kubwa sana. Unapata lazima waende, wengine wafanye kibarua, ndio aweze kupata hizo pesa. Sasa unashindwa, atafanya kibarua anunue chakula, ama atafanya kibarua apate fare ya kwenda Machakos. Nimeweza kuuliza kama community health promoters kama kweli wanafika huku. Nimepata kweli hawafiki. Wanafika distance kidogo kwenye kuna town huko, lakini hawafiki huku ndani. Kĩtuminĩ kyu nĩwenda silikalĩ kwĩsĩla kwa mũvea yayo yĩsye ũndũ amwaitũ aa matonya kũandĩkĩthw'a isionĩ sya ndũanĩ mate kũnyamaa na ndambũka sya kũasa nĩ kenda kũkĩĩthya kana mainatiĩlwa ĩtina ĩsesonĩ yĩu ya kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o ũsu mweũ wa ũiiti wa SHA. Ni mpango ambao tunaweza kuuliza serikali iweze kusaidia ili hao community health promoters waweze kufika huku ndani ili waweze kusaidia. Ukiona hapa kwa hiki kikundi kuna mama mmoja anatembea akishikiliwa, health yake iko na shida sana. Sasa hawezi akasimama, hawezi akatembea, hata akiwa amelala anafungwa tu diapers kwa sababu hawezi akaenda kwa choo kujisaidia ye mwenyewe. So kwa sasa nauliza serikali kama wataweza kusaidia hawa mama, hao community health promoters wakuje mpaka hapa ndio waweze kusaidia hawa wamama, na hata kama kuna mipango ingine ya serikali ambayo ni ya kusaidia watu, watu wafikiwe wote, watu waache kufika tu town, wanasaidia wale wako karibu na town na wanakosa kufika mashinani. Ũũ nĩ ũmwe wa amwaitũ ndawete kana kwa ĩvinda yĩasa ethĩĩtwe ate na ũtonyi wa kũthi wa kũvika mũsyĩnĩ wa Masakũ kwĩyandĩkĩthya. Ungu wa walany'o ũsu ndakũlya vethĩwe na nzĩa ingĩ sya kwĩyandĩkĩthya. Nimeregister kwa simu na nikaambiwa niende huko kwa ofisi Machakos, ndio nikaambiwa pesa zile nitalipa, na nikakosa fare ya kuenda Machakos. Hata sijui Machakos nikienda nitaenda kwa ofisi gani. Na kutoka huku ni mbali. Ukienda unaenda na fare mingi na sina kitu, sina chochote. Kuenda Machakos kufika huku kwetu, naweza pata 800. Aneena nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane syĩndũ mbaa lĩu ila syũmatetheesya ĩvindanĩ yĩĩ ya mboka sya Kĩsimisi na Mwaka Mweũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ĩvovoanĩ Lukenya, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũno, Daniel Mwongela. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana kũkosa maũtao kana counselling katĩ wa ene nthĩ nĩ thĩna ũmwe ũvinyĩĩaa ene nthĩ aingĩ, o na kũmaete mathĩna angĩ ma mĩĩ yoo ta mawau. Ũũ nĩ kwĩanana na Jane Mbula, ũla nĩ mũtai na ũmwe wa ĩkundi ya Ngoo sya Wendo kuma Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, ũla aineena na Mũtongoi TV wamathuthya ene nthĩ kwosa mwanya wa kũmantha maũtao ĩũlũ wa maũndũ ala matonya ũmavĩngĩĩsa ilĩko syoo kana ũima wa mĩĩ yoo. Boni Mũtĩsya watũmbanĩsya ĩlivoti ĩno kwa ũliku. Jane Mbula aelesya kana maũndũ ma maũtao nĩmethĩĩtwe me na ũnyivu mwingĩ kana mũo mwingĩ isionĩ sya ndũanĩ, na ene nthĩ kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna maingĩ ma kĩlĩko kana mathĩna angĩ kĩvathũkany'o ma maũndũ ma mĩkalĩle yoo, na kũvinyĩĩka vate ũndũ matonya kwĩtethya o ĩla matonya ũkũlya maũtao. As we all know, counseling imekuwa, it's not so vast, especially in the rural community setup. So this is a one of a kind opportunity. Ningependa sana kuwahimiza watu wakuwe open to guidance and counseling. Basically, counseling ni unapata mtu ambaye unaweza ongelesha, who is a profession. Najua kuna watu nyumbani that you can share your problems with, but it is better ukiongea with a profession, with a professional, I mean. So counseling is important. We find that on a day-to-day basis as human beings, we go through various problems, difficulties at home, at work, kwa maisha tu personally, in relationships with other people, and in different age settings as well. We have issues in children, we have issues in teenagers, we have issues in adults, we have issues in women, we have issues in men. Kwĩkala na mosũanĩo maingĩ kana mathĩna ma kĩlĩko aweta nĩ kũetae mathĩna angĩ mĩĩnĩ ya ene nthĩ ta mowau me mũisyo kumana na kũitavĩwa kwa mathĩna ene nthĩ mateũkũlya ũtethyo kana maũtao. So I just want to urge you that counseling is important. Unapata wakati ambapo unakuwa na mawazo mengi, your mental health is very affected. At the same time, ambapo unapata ambapo uko na mawazo mengi, your emotional health is also at risk, whereby kama hupati counseling, they can accelerate to the point whereby magonjwa mengine kama hypertension and high blood sugar, they can also result from lack of accessing guidance and counseling, because unanyamazia shida, unanyamazia jambo, inakuwa mzito kwako. With time, with time, with time, unapata unaanza kupatwa na, we call them lifestyle diseases, basically. Na kĩĩ kũtuma ene nthĩ aingĩ malika mĩtuonĩ ĩte mĩseo ta ũnywi, makaũ ma mĩsyĩnĩ, o na angĩ kwĩyumya mathayũ, na angĩ kũkita namo ene kwa ene na kũete maũndũ ma kĩmaitha. In a setup whereby hakuna counseling kabisa, you find that watu wanaingia sana kwa substance abuse and alcoholism, wengine wanaingia kwa crime, unapata marriages are failing, the rate of divorce is very high, problems in the family between watoto na wazazi, kuna squabbles within the family, watu hawaelewani kwenye familia. In a rural setup kama hapa, unapata emphasis sana sana ambapo mtu anakuwa na mental disturbance, wanapenda kui attribute sana to supernatural powers. You know, leo fulani fulani labda amefanywa hivi ama amefanywa hivi, this is not normal. I want to urge them that most of these cases are purely medical, they are purely psychological, and help is there, na wakuwe open. Iweta kana aingĩ nĩmakosaa maũtao na ĩla makwatwa nĩ mowau amwe na kũendeea na ũvindĩĩsya, na mowau kũendeea namo kũmavinyĩĩa. Ateo ethĩwa makakũlasya maũtao ma mĩkalĩle yoo kana mathĩna ala mamakwata ta mowau makatonya ethĩwa mana ĩvinda yololo. A problem shared is a problem half solved. So please come. And also, in counseling, unapata maybe umekuwa na biological disease ama disease tu kwa mwili, then umekuja hospitali, you've been given the news. How to process that also requires counseling. So si lazima uwe initially uko na shida. You can also kuja hospitali upate umekuwa diagnosed with something that is big or major to you, which requires counseling and to help you understand what exactly is going on. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela vilingi wa maũvoo. Twamba kũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Na Yesũ. Yesũ asyaiwe Mbetheleemu matukũ ma mũsumbĩ Elote, na sisya, andũ oĩ kuma umĩlonĩ wa sua mooka Yelusaleme makyasya, "Aĩva ũla ũsyaiwe mũsumbĩ wa Ayuti? Nũndũ nĩtwonie ndata yake kuma umĩlonĩ wa sua, na nĩtwooka kũmũthaitha." Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngũetee vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa ilungu sitũ. Ngũetee kĩlungu kya ũsili kĩla Wakatatũ mwendonĩ wa saa 12:40 na kĩtingũlĩlo kyaw'o mũthenyanĩ wa Wakyumwa. Merry Christmas and a prosperous 2025. Wĩ mũseo mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. O tondũ twĩsĩ, ve ĩvinda ya kũmeta na ĩvinda ya kũtana. Na yu nũndũ nĩ ĩvinda ya kũtana, eka nose mwanya ũyũ ngwendee Merry Christmas and Happy New Year 2025. Nyie mambĩtaa Charity Tambo, aka Charis, mũsomi na mwandĩki wa maũvoo vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ kuma ũtũinĩ wa Mosquito mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmatelemya kũthokea maovisi ma ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩ kana kũelewa mbeange nĩkĩ kĩsio kĩu kĩlekeelw'e mũno ũvandenĩ wa ũtheu vala mootĩta kwĩthĩwa mĩtaũ ya kĩw'ũ ĩ kĩko kwĩthĩwa ĩ mbanangĩku na kwĩta kĩko mawĩkalonĩ moo vala mawĩthyũlũlũko moo matambaĩkĩte. Maineena nĩmaweta kana me mũisyonĩ mũnene wa kũkwata mawau vamwe na kwĩthĩwa na ũvungũlu wa mũuo wĩkathĩĩte kĩsionĩ kĩu, maiweta silikalĩ ya Kitui nĩleletye ũthũkũmi wayo kĩsionĩ kĩu na kwenda matambya ma mĩtũkĩ kwĩkĩwa nĩ kana kũmina mathĩna asu. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Maineena na andĩki ma maũvoo, ekali ma mũtaa wa Mosquito vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta kũlea kũenwa nĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na mũno ũvandenĩ wa ũima wa mwĩĩ, vala maweta kana mĩtaũ ya kĩw'ũ kĩ kĩko ĩla ĩsĩlĩte mũtaanĩ ũsu yĩta kĩw'ũ kĩ kĩko mawĩkalonĩ moo, na yu mena wia wa mowau ala maumanaa na kĩw'ũ kĩ kĩko. Twende tũkamwamshe. Na andũ ma Mosquito twĩ na woo mũno. Ona sewage kũno. Tuaa nyũmba tũvingĩte ndĩlĩsya vyũ. Mosquito nĩyathũkie vyũ. Na kũingwa security Mosquito. Ĩĩ, maĩ vaa behind Eden House. Iima yu ũkesĩla vu wĩoo, walika vu nĩwatovoka vu na waku nĩwathela nĩwatũlĩkanga maaũ, ona ũte mũsembany'e. Tũkũlilye andũ ma Kitui tũkatethw'a nĩ kyaũ na twĩ na ngavana? Ĩngĩ nĩmaweta mailasimĩka kwĩvetanga mũtaanĩ ũũ ĩla mĩtaũ ĩsu yavikĩa na kũĩta kĩw'ũ kumana na mũuke mũthũku, vala mokũlya nĩkĩ kĩsio kĩĩ kĩlekeleelw'e mũthemba ũsu nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Twĩkwenda ũsũngĩo, na andũ ma Kitui tũyĩamũke na tũyeka ũkoma. Gen Z nĩnatwonisye kyaũ? Mwelekeo. Andũ ma Kitui tũkĩle tweka ũnyanyaswa, nũndũ ku nĩ kũnyanyaswa. Andũ ma Mosquito, tupange vile tutaenda kwa county, tujue Malombe atatufanyia nini hapa. Hii nini yetu. O na wĩ o vo, nĩmaweta kana kwĩna maima mena mũisyo mũnene kĩsionĩ kĩĩ, na silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyaĩle kũsisya ũndũ maima asu makũkunĩkwa no kana kũvetanga mũisyo kwĩ syana na ene nthĩ ĩla matukĩwa. Kumana na kũtambaĩka kwa mawĩthyũlũlũko, ene nthĩ aa nĩmaweta kana ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ wĩkathĩĩte mũno, vala mwendonĩ wa silĩ sya wĩoo wĩthaa ũtesĩla mũtaanĩ ũũ kumana na wingĩ wa mang'endilĩ ala meũketha yuteanĩ yene mayenda maovisa ma volisi kũtũngĩĩa mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Tunataka kuona kwa nini tulikuchagua, and we want to see a valid reason as to why you should be there right now. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, kĩla mwaka nĩtũkũmbanĩasya ngewa kĩvathũkany'o ila twĩthĩawa tũinengete ũito kumana na syĩko ila syakĩtĩkĩie mwakanĩ. Na ĩndĩ twĩambĩlĩĩlya ngewa ĩmwe nĩ kana mathĩna ma mĩlati ya ndovoi isio sya Kangundo na Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmethĩĩtwe mekinyĩe mũno na ndovoi mbingĩ kũkwama na kũtia ene nthĩ thĩnanĩ wa kĩw'ũ. Nthĩnĩ wa wodi syonthe sya Kangundo na sya Matũngũlũ nĩ kĩlungu ta kya 90 ĩũlũ wa 100 kya ndovoi ila syakwamie na mĩtambo ya kũkũna kĩw'ũ kwanangĩka na kũlea kũendeea kũthũkũma kana kũtũngĩĩwa. O na kwĩthĩwa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yosete matambya na kwĩnza masilanga nthĩnĩ wa ndovoi ithi, ũte mũthenekee ũsũngĩo wa kũtũa wa kĩw'ũ nũtonya ũkua ĩvinda yĩasa kwĩthĩwa ndovoi ithi syenziwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Masakũ na silikalĩ yĩvo ikaema kwĩthĩnĩkĩa. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsye livoti ĩno yĩ mwanya. Kĩw'ũ nĩ kĩmwe katĩ wa maũndũ ala ma vata vyũ kwĩ ene nthĩ na kĩtaema ũtũmĩka nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩla mũthenya. Ateo mathĩna ma kĩw'ũ nĩmethĩwa maikumbĩlwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Kangundo na sya Matũngũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, na mũno mũno kũkonya mĩlati ya ndovoi ila syenzĩtwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya kaũndĩ ya Masakũ na syakwamie na ũlea ũthĩnĩkĩwa. Twambĩĩa na kĩsio kya Kangundo ya katĩ, ndovoi ya Mbondoni nĩ ĩmwe yĩthĩĩtwe na mathĩna na ĩnatũmĩkaa matukũ kauta nĩ ene nthĩ. Ateo mĩtambo ĩmwe kwanangĩka na kũkwama, amwe maitata ta vethĩĩtwe na ũng'ei wa malĩ ya ũkũna kĩw'ũ kĩĩ na kũmatia thĩnanĩ. Akwa nĩ vaa nĩũngye ndovoinĩ. Kĩsio kĩĩ nĩ neighbor yakwa, na twĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ wa kĩw'ũ kĩĩ. Kĩw'ũ kĩĩ nĩ kĩw'ũ kĩnatũtethasya mũno actually, nũndũ kĩnautawa kĩkautwa na andũ kuma kĩlomita 8 kuma Kathana, na mayĩũutĩa ũseo na ti ũmavata, na kĩw'ũ kĩĩ tweekĩiwe nĩ ngavana Mũtua, ũla twendete mũno. Kwoou tũnashindwa nũndũ tũtonya kwĩka. Ĩ, mathĩna ala mevo ti kĩw'ũ kwa twĩ nakyo. Na ko twĩsĩ ndovoi yeekie ata? Na etha ve ũndũ mũtũtethya, mũitũtethye. Thĩna ta ũyũ nũkũsĩĩwe ĩngĩ nthĩnĩ wa ndovoi ya Kĩtongi ĩla ĩ Kangundo ũthũĩlonĩ wa sua, na ĩ vakuvĩ na sukulu wa mũsingi wa Kĩtongi, nayo yakwamie na yamaĩsa ũthĩnĩkĩwa na kwĩthĩwa yatetheesya ene nthĩ kwa kavinda kũmatia aingĩ mate na kĩw'ũ. Ti isu ilĩ syĩ syoka, tyo Kangundo ya ĩũlũ kĩsionĩ kya Mavindu, ve o mũlati ũngĩ wa ndovoi waĩ wa silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ mbĩtu, na umĩte mokonĩ ma ikundi yĩmwe na kwĩnengeleelya kaũndĩ kana ĩkwatĩĩe, nayo yakwama na kũmatia aingĩ thĩnanĩ, na kwĩthĩwa maikũlya mũvea wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kwosa matambya ma kũmĩtũngĩĩa, na kũvika oyu vai matambya o namwe maaoswa kũtũngĩĩa ndovoi ĩno. Vala twĩ na mathĩna maingĩ ma kũkosa kĩw'ũ, na nĩkwĩtha county government ya Machakos nĩyatwĩkĩĩie ndovoi vaa sukulu Kĩtongi, na ndovoi ĩsu ya serve vandũ ve ĩvinda ya twasye myei 3 na yaanangĩka, na kuma vu tũyaaona ũtethyo. Kĩla kĩkĩtwe vaa kya ene kya ũta, na andũ aingĩ maitonya kũ access mbesa sya kũũa kĩw'ũ. Kwoou nĩtũũmũkũlya inyw'ĩ ta silikalĩ ya Masakũ, mũke mũtonye kũtũseũvĩsya ndovoi yitũ. Masyĩtwa nĩ Joseph Mwinde. O tondũ mweew'a, ndovoi ĩno nĩyatũtethangĩtye na nĩnatethasya mũno, na nĩ kenda ma create employment ya youth, nĩtũkwenda masyoke matwĩkĩe kĩw'ũ o nesa, tũke kĩtũtethye nthĩnĩ wa mĩvandĩle na kũtethya mũika makakwata mawĩa maseo. Wathi ta ũyũ wa kĩlĩla nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ kĩsionĩ kya Kambuso, ĩla ĩ Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, ndovoi ĩla ĩ kĩsionĩ kĩĩ yaĩ ya ikundi na kũnengelya silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ nayo kũkwama, na mathĩna onthe nĩ mũtambo wa ũkũna kĩw'ũ kwanangĩka kana mwaki kwĩthĩwa ũtevo wa ũkũna kĩw'ũ. Na ene nthĩ kwĩthĩwa na thĩna mwingĩ ĩvindanĩ ya mũnyao, mate na kũndũ matonya ũkwata kĩw'ũ, thĩna ũyũ ũte mũsũngĩe. Almost mwaka ũmwe na kĩndũ, twamanengee kĩw'ũ nĩ kenda kĩtw'ĩke kyoo, na kĩw'ũ mayatũetee. Yu twĩkalĩte tũvindĩtye ũu, na thano nũũ nũvikie. Twĩ na thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩĩ kuma kyaanangĩka kĩ na vakuvĩ myaka 2 yu. Kĩkaa wayĩtye kula no wookaa kũu, akatwĩa thĩna nũkũshughulikia. Wookie na watwatha na watwĩa tĩikakua mĩtũngi na tĩikathĩna nĩ kĩw'ũ. Na yu mĩtũngi tũkuĩte tũkanoa, syana twaitũma, tũitũma kũasa kũndũ kwĩ o mathĩna. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, kuma wodinĩ ya Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, kĩsionĩ kya Matuu ma Mwĩtu na Kĩsukĩonĩ, thĩna ũyũ wĩthĩĩtwe vo wa kĩw'ũ kya mũlati wa Ngalalya wavingũiwe kwa ĩlungu ya ta mwaka ũmwe ĩvĩtu nĩ ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ, na kĩw'ũ kĩĩ kũtilĩka mbee wa kũtethya ene nthĩ. Kĩtumi ĩla ngavana wookie kũu, ndyĩsĩ nĩ ta twĩ na around myei 6 kuma ĩla wookie launch kĩw'ũ kĩĩ kya kuma Ngalalya. Nĩwatwĩie kĩw'ũ kuma ũmũnthĩ anewe mwanya wa kũseũvya nini ila pipes sya kĩw'ũ, na tũyaaĩsa ona kĩndũ kyu kĩendee. Kwoou kĩw'ũ kĩĩ ala manaĩ navu ĩtina kĩw'ũ kĩnaendee nesa, kũkovikĩa yu vai na kĩw'ũ. Na taitũ nyie nĩ mũthoosya wa mboka. Na twĩthaa na thĩna mwingĩ mũno ĩla woona kĩw'ũ kĩtekw'o. No mbaka ũaso ũthi ũkamanthe kyaũ, ũthi ũkamanthe kĩw'ũ vala ũkumya, nĩ kana ũtilangĩle andũ mboka yĩ ntheu. Kĩw'ũ kĩĩ nĩ project ya kuma Ng'alalya. Nĩtĩnembaa tĩitũmĩa kĩw'ũ, na ĩla kyookie kya lodge-wa nĩteewie kana pipes nĩsya vandalize-iwe, na syamina ũvandalize-wa tĩyaaĩsa ona any repair yĩendee. Kwoou thĩna witũ wa kĩw'ũ nĩ kwĩmbwa pipes nĩsya vandalize-iwe kĩw'ũ kya kuma Ng'alalya kũka Kĩsukĩonĩ. Nĩ wonany'o mũnene kana ndovoi mbingĩ ila syĩ isionĩ ithi isesea makundi ma ene kana makundi ma ngwatanĩo sya isio sya ndũanĩ, namo kwosa matambya kũnengeleela ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Ateo nĩvonany'a kana vethĩwa na thĩna ĩla mĩlati ĩno yanengeleelwe silikalĩ kwĩthĩwa ĩkwamaa na kũeka ũthũkũma na ene nthĩ kwĩthĩwa na ũthatu. Na kũu nĩtweethĩiwe na project ya CBO ya Ng'alalya Water Project, na twanewa kĩsio twĩ na myethya, na twenza kĩw'ũ, na twenza kĩw'ũ, nĩtũnaekeiwe kĩw'ũ, na tweekĩa tii kĩla vandũ, na twambĩĩa ũnyw'a kĩw'ũ, na tũendee kĩw'ũ kyooka oswa nĩ mwamĩta Kamawasco. Ĩla manoosie kĩw'ũ, kĩw'ũ kyaaĩa vau. Kwoou ndĩenda ũmanya kĩw'ũ ĩ, tĩĩsa ũnyw'e ndĩĩ, nũndũ twĩ na thĩna mũno, andũ ĩmathĩnie. Kĩw'ũ kĩla kĩoneka ona kya indo yu kũiĩ, na indo sitũ niũkw'a, andũ me na thĩna. Tĩnyw'a kĩw'ũ kĩthũku kyaosania kũu, ũkethĩa mũndũ athi ũkwata kĩw'ũ kĩngĩ kĩũkuaa mang'oi ũtesĩ kyumĩtw'e akũ. Ona angĩ matavaa ũtee wa mindo wa syoo. Syĩw'ũ nthũku, ũkethĩa tĩnyw'a kĩw'ũ nthũku, tĩneekĩiwe kĩw'ũ kĩseo, tĩnanyusaa, nĩtĩenda ũmanya kĩw'ũ kitũ. Kũvikĩĩa vau, tĩtonya ũkĩkwata ata, tĩkambĩĩa ũnyw'a kĩw'ũ, nũndũ ĩteekĩie kĩw'ũ naĩ kitũ, ti kya andũ, nĩ kitũ ithyĩ, nĩ kya CBO. Jackson Ndaka nĩ MCA wa wodi ya Tala, na akĩmakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mĩlati yonthe ya kĩw'ũ, kwĩthĩwa mathĩna aya mekũmbĩlĩtwe mavinda maingĩ na ũng'ei kana wanangĩko kũtwaĩwa nthĩnĩ wa mĩlati ĩno. Ĩno ĩthe nĩ ya county. Pala yĩ ene nthĩ nĩ watho woo kũsũvĩa, nũndũ project ĩsu, ngavana ndokaa ũnyw'a kĩw'ũ vau, mheshimiwa ndokaa ũnyw'a kĩw'ũ, MCA, kĩu kĩkũkaa ũnyuwa nĩ ene nthĩ ala ma kĩsio kyu. Kwoou tĩkũlya kwa ndaĩa syonthe, mũndũ w'onthe ũtethekawa nĩ project ĩsu asũvĩe na ayĩyunya, nũndũ mwasũvĩa, mwĩsaĩthĩa serikali vandũ va ũko repair project ĩsu, serikali yĩkĩte ũmongela project ingĩ, yĩkĩte invest mbesa project-inĩ ingĩ. Vaa nthĩnĩ ya kĩsio kĩĩ kitũ, nũndũ kũlingana na mboo ĩla twĩ nayo vaa Matuu, ĩkwĩtwa ya Ng'alalya, yatw'ĩkie second bore in Kenya kwĩmbwa kĩw'ũ kingĩ. Na wesa ũtembea area ĩno mũno vyũ, nĩwĩthĩaa kũndũ kũla kũmũ mũno vyũ na kwaĩte kĩw'ũ nĩ area ĩno, nĩ area mbũmũ mũno. Na ĩtĩw'aa woo na tĩna woo na tĩendaa ĩsovikĩa kĩwango kya ũtw'ĩka tĩi tĩkateme vaivu, tĩi tĩkatambĩĩe kwĩka damage nĩ kenda tĩnengwe kĩw'ũ. Kwoou ta kethwa ĩvatonyeka, ĩmwe message ĩĩ nĩ kũvikĩa ngavana Wavinya wa Ndeti. Nĩtũũmũĩĩa mũno vyũ, ta vatonyekana vyũ, atũlilikane nthĩnĩ ya masavu make mayĩkwa na maineenea, nũndũ kĩw'ũ twĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũno. Tĩnengwe kĩw'ũ kĩĩ kĩ vaa kwitũ, na soko ta ĩno ya Matuu yĩna thĩna wa kĩw'ũ kingĩ mũno vyũ, yĩna thĩna wa kĩw'ũ mũno. Na kĩw'ũ kĩla kĩtawa vaa kĩtawa kĩtavĩtwe masilanga na ingĩ ithimanĩ, ona ithima siilye ata, na ta kethwa ĩvatonyekana, kĩw'ũ kĩĩ nũndũ kĩ vaa vakuvĩ na kĩkĩtae drain, nũndũ kĩ vaa kĩĩmanĩ kĩĩ vaa kwitũ. Ta kethwa ĩvatonyekana, soko yĩkĩĩwe kĩw'ũ, nĩ kenda wĩthĩe kĩla mũndũ wakwata kĩw'ũ na tĩnyusaa kĩw'ũ kĩtheu twĩ vaa soko ĩno. Kũvika vau nĩ mĩlati mbee wa ĩtano ya ndovoi iteũthũkũma nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo na kĩla kya Matũngũlũ, na ethĩwa ikathĩnĩkĩwa, ikeethĩwa ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma isio ithi kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũthũkũmi wa mwene nthĩ kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno ilio mbungenĩ sya Yatta na Masinga, nĩwĩthĩĩtwe ũikusanĩw'a nĩ atongoi kĩvathũkany'o mevo ma MCA, ambunge na ngavana. Katiba ka Kenya ka mwaka wa 2010 kwĩsĩla kũseũvw'a kwa silikalĩ sya mĩtiũko nĩkaanĩtye mawĩa ma silikalĩ nene na ila sya kaunti. Mwene nthĩ nĩwĩthĩĩtwe aitiwa e mũsaanĩsye nĩ ngusanĩsyo ithi aitiwa na ĩkũlyo ĩnene, yo ũla ũkũneena ũw'o nũũ? Mũandĩki witũ kuma isionĩ sya Yatta na Masinga, Ben Mũsaũ, nĩwatũmbanĩsya livoti ĩno yĩ mwanya na ĩla ũmĩvatisĩte maendeeo ma ngusanĩsyo Masakũ. Katiba ka nthĩ ya Kenya ka mwaka wa 2010 nĩkaanĩtye mawĩa ma silikalĩ ya katĩ na ila sya kaunti, na nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ wa silikalĩ ithi ilĩ, ateti nĩmeyĩthĩĩte ngusanĩsyonĩ sya mĩlati ĩla yĩthĩĩtwe ĩitwaĩw'a ta vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ma MCA, ambunge, o vamwe na ngavana nĩmeyĩthĩĩte ngusanĩsyonĩ ithi. Yu Mheshimiwa Mwalyo, ketha speech yaku nĩ makuma nthĩ mpaka mwiso wĩneena ya county government ĩ. Kĩla kĩtuma ndakwĩa wonekana tũtwenda kĩvĩla kya MCA nĩ kyaũ? Nĩneewie ũsu nĩnaneenawa kwanza naĩ mũmbunge wa Mazinga, na nenda ũmwe andũ mwĩ nthĩ va Mazinga, kũu nĩ Yatta. Ataya makwatĩanĩe, na ala makwatĩanĩe amo mothe syĩndũ sya mwene nthĩ tũyĩtĩkĩla. Ti sawa sawa, andũ masamaa kwa ũndũ kũilye. Aya kĩosea kĩsululu kĩtheonĩ. Kũkĩsukuma kwĩ mĩnoo. Mo nĩmaemiwe nĩ ũtũmĩa CDF syoo nesa. Mũndũ aineena yu nambĩĩsye ũmaumĩsya file one by one. Nĩ kenda nĩma expose onthe. MP akwatya wake, nake ngavana na ma MCA maithũkũma wĩa wa kyaũ? Woo. Nĩ andũ ala naĩle ũthũkũma namo nĩ ma MCA. Nĩwĩsĩ nyie ndina time sya ũtinda ndilonzanĩa na andũ ũmĩa meũtinda malonzete kũũ. No kĩla mũndũ amũka wa vinya, kĩla mũndũ amũka wa vinya. Mwenda nĩsũngĩanĩe namo kana mwenda nĩvindye. Ngelekany'o nzeo nĩ waki wa masoko ma Kĩthimanĩ, Yatta na ũla wa Masinga. Eight markets we have been given is Mutituni, Masinga, Kithimani, Kangundo, Masii, Athi River and Kalama. Hakuna mtu anakataaga maendeleo ikikuja kwake. Yule anakataa maendeleo ikikuja ni mjinga. Tunaelewana? Maendeleo ikikuja kutoka national government ni faida kwetu. Na wakitengeneza hizo soko, hizo soko they are handed over to the county government. Ngaete soko va Mũtitũnĩ ya ngolova. Ngavana ena kĩnandũ kyake aeke ũlikĩla wĩa wakwa. Kana ti ũw'o? Mbesa maina mbingĩ sya county mayake syĩndũ ingĩ. Nthĩnĩ wa masoko, in the markets, hakuna haja ya siasa, hakuna haja ya watu kuuana kwa sababu ya masoko. Hii vitu yote inakuja kwetu. Ti kĩi kw'oko, ti kĩi vitii. Kwona kĩndũ kĩtethya mwananchi namo maete, nakwa ndiete. Na ĩndĩ tũsindanĩte ũla ũkũtethya andũ make mũno. Na nĩmatavya nesa, ũmwe nĩ wa MP ũũ wa Masakũ, nĩwaemiwe aume kĩvĩlanĩ mũnyaka alike asũvĩe andũ ma Masakũ. Hallelujah. Nĩtakwatĩanĩa, nũndũ yu kĩla mũndũ asu mandavya nĩnĩseũvye sivitalĩ, ndyaneena kĩ, na nĩngũneena, ambo ndavya mbesa syakwa sya cancer ward syaendie va, nawe wanengetwe wĩa ũsu, na wĩa ũsu ndwathela. Malelũ wĩ vo lelũ wa Kĩthimanĩ kũthi Katangi. O kĩla ũmwe o kĩla aineena wa vinya. Yu noonie ũmwe no sawa, nĩekie maramu o lelũnĩ ũla ngũtema, lakini kũu ti kwananga mbesa. Ndyaĩle kwĩkĩa maramu lelũ ũla ũngĩ, nakwa ndieke woo nĩmine. Vaa kotĩ in competition. Kaũ ũla wĩ na atongoi aa ma kaũnti, nũndũ manatũkitĩe mũno weekend ĩno, ithyĩ vala Mbasili wavika, nĩ mpaka vaa kwa Kĩthembe. Yu moseleele vau vangĩ manaendie menzĩte, moseleele na mayĩkĩa maramu ũndũ Mbasili wakũna. Mataa ma masoko na lelũnĩ wenda street lights sokonĩ wa Matuu nĩ ĩmwe katĩkatĩ wa mĩlati ĩla yĩthĩĩtwe ĩikusanĩw'a. Almost one week vate ũthũkũmwa nũndũ wa one of our officers kana mũndũ ũmwe, mũtongoi ũmwe wa Yatta, waandĩkie valũa asya project isu yambĩĩie atesĩ na ataconsultĩtwe. Mũmbunge witũ nĩtwonie street lights syĩkwĩkĩawa kuma junction ya ũlika sivitalĩ syĩsĩle kwa master sikavike vaaya kwaĩ ovisi wa chief. Na atũma valũa asya contractor aũngamie wĩa ambĩĩie wĩa. Asya street lights syĩkĩwe lelũnĩ wa laminĩ vaa kũi lelũ wa Thika Garissa Highway. Na kĩndũ kyu easya nĩkĩkũolanga accident. Mũlevi e wokima mũndũ nĩ wokima mũndũ. Lakini street lights isu ila syĩkwĩkĩwa vaya, nũndũ veĩtha valika kyeni, ũkethĩa ona andũ aingĩ maveneawa vu, nĩmaeka ũvenwa. Tweew'aa twatũlĩka ngoo ta andũ ma Yatta. Nĩtũleete ngewa ila ũkeo twendeesya kũu. Nũndũ we tũtwaa ũndũ tũtekwenda. Nithyĩ twĩ ground, nithyĩ twĩsĩ kĩla tĩkwenda. Ti we wĩsĩ kĩla ithyĩ tĩkwenda. Ũndũ ũũ nũtumĩte ona mo ene nthĩ meyĩthĩa kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ, maitetea na kũkusĩĩsya ngalĩko ĩla makwataa mbau. Na ngĩmũkũlya kwa ndaĩa Mheshimiwa Mbili nũndũ nĩ mũnana. Ngĩmwĩa aumana na maũndũ ma Kĩthimanĩ. Nũndũ ĩvinda ĩla ĩngĩ tyo mũlilikene Kalũmwe kĩvĩlanĩ, Mbili asyaanĩw'a kũtema lelũ akavikya Kĩmangũ. Nĩmũlilikene ũu? Na yu nũũkie ĩngĩ ambĩĩa kwa kwĩta kumanga Mheshimiwa Basili, nawe Basili ndeyumĩaa mũno. Atongoi asu meũvũa Mbasili, tafadhali maekane na Mbasili, nũndũ ĩvinda yĩkavika, na kĩla ũmwe nĩtũendee na ũmũmakĩa ĩvindanĩ yĩĩ, kuma mũtongoi wa ĩũlũ mpaka mũtongoi wa nthĩ, twĩ na marking scheme, na ĩla tũketw'a answer tũkanengana. Nĩneene kuhusu tukio ĩla ĩnaumĩlile vaaya Chua ya kaũ ũnaumĩlile vaaya, ũetetwe nĩ mwana mũka ngwĩw'a ayĩtwa Mũtoto. Nĩmũmwĩsĩ inyw'ĩ? Alikĩlĩĩle wĩa wa mheshimiwa witũ Mbasili. Na nĩenda ũkũlya kĩndũ kĩmwe. Yo ya atatũ ina mheshimiwa ũmwe. Mheshimiwa witũ ti Robert Ngui Mbasili. Na nĩngwenda kwasya mheshimiwa anewe mwanya athũkũme. Na nĩenda ũkũlya andũ ala meũvũa mheshimiwa Basili maekane nake athũkũme andũ ma Matuu. Na tondũ ena mĩvango ĩla avangĩte, aendelee na kũvanga mĩvango, na nĩtũkwĩthĩwa twĩ vamwe nake, tũkwatanĩte nake. Ateti nĩmethĩĩtwe maikunĩkĩla mĩlati ĩno kĩatĩanĩsyo. Ũndũ ũyũ ũitia mwene nthĩ ũla ũte na ũmanyi kana ũelesyo mwĩanu ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ithi ilĩ, e mũsaanĩsye ũla ũkũneena ũw'o nũũ. Kũũ Yatta, Matuu town, twenda maendeeo, twĩenda ũmanya ũla wetete maendeeo nũũ. Nĩenda ũkũlya kwa ndaĩa atongoi manengane ndaĩa. Manengane ndaĩa kuma ĩũlũ mpaka nthĩ, nũndũ ithyĩ nithyĩ tũmaandĩkĩte. Na twamaandĩka nĩtũkwenda mo manengane ndaĩa, nũndũ keka vaa vanaĩ na problem. Ngavana ethaa anakũnĩie Basili akamwĩa ndio naĩ wĩtio madam. Makakwatĩanĩa. Syĩndũ isu iyaĩle ũka tũkatavaw'a nĩ MCA wa vandũ vangĩ. Na nĩtũkwenda makotembea mũndũ akatembeaa kũla kwake na andũ make. Yu vaa twenda mbulundosa akoka akaneena ngavana na aineena na andũ make. Ti aĩ tũkakuwa mũkululye kuma naku mpaka kũ. Nake ũsu ũngĩ ndatutĩte kwake kũkeka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmookĩla kĩ-ũkwati na kũtiana na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ndongoi sya kĩ-ũteti nĩsyakũlw'a ivikĩĩe kũkwatĩana na kwia ivathũkany'o syoo sya kĩ-ũteti ũtee na kwambĩĩsya mĩlati kĩvathũkany'o ya kũmokĩlya amũika. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩ-ũteti kwĩ President William Ruto na ndongoi sya isionĩ kyamanĩ kya UDA, kavindanĩ kala mevikĩte mathaũnĩ ma amũika ngalĩkonĩ sya Jomvu, vala mathingĩlĩĩla vata wa ndongoi kwĩvetangana na ũteti na kũthĩnĩkĩa ene nthĩ. Angelina Mose ena ĩ livoti. Maineena kavindanĩ kala mevikĩte mathaũnĩ ma amũika ngalĩko sya Jomvu, ndongoi ii nĩsyathingĩlĩĩla vata wa atongoi ma kĩ-ũteti kũkwatĩanĩa na kwia maũndũ ma siasa ũtee na kũthĩnĩkĩa mavata ma amũika nĩ kana kũĩkĩĩthya mainalika mĩtuonĩ ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Na hii ni njia moja ya kusema kwamba viongozi sote tunapaswa tuige mambo haya ili tulete watoto pamoja, na tuwahusishe katika activities kama hizi, ndiposa wasipatikane mitaani. Kama hauko na simu yako kuweza kutafuta kazi katika mtandao, basi upatikane kwa uwanja. Nafikiri polisi hawatakuwa na shida na wewe. Niseme tu, tuliweza kushindana 2022 na siasa hiyo imeisha. Kwa sasa mahali ambapo tutakuwa tuna empower ama kuwezesha vipaji vya vijana, wakina mama na maendeleo hapa Jomvu, nichukue kiapo kwamba tutatembea pamoja na Mheshimiwa Karisa Nzai. Ajenda yote ya maendeleo tutatembea pamoja. Atongoi nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩ-ũteti kwĩ President William Ruto, na ũla nĩ Karisa Nzai, nĩmaweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya kũete ũteti, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ũmathũkũma ene nthĩ na kũmathuthya amũika kwosa mavuso ma maũndũ ala silikalĩ ĩvanĩte kũtwaĩsya ta myanya ya mawĩa nthĩ sya nza. Na wale viongozi wenzangu wengine nimewaambia, ili tupate njia moja ya kuwaambia mambo ya serikali, kama zile nafasi za kazi ambazo tuko nazo, tuwaeleze watoto wanajua watazipata wapi, na pia zile nafasi za nje ambazo kina Alfred Mutua wanazipigia debe, ni njia moja pia ya kusaidia vijana wale ambao wako na makaratasi yao, wajue ni wapi ambapo watapeleka na vile watasaidika kuona. Vijana wanataka kazi. Ishu kubwa ya Mombasa, vijana hawana kazi. Na vijana kazi zimepatikana, na Mheshimiwa Karasanzai pia yuhusika. Kuna kazi nyingi sana na Dubai. Kwa hiyo vijana nawaomba, mwenye pasipoti, mwenye document zake, a make sure amemtafuta Karasanzai, ama unitafute, ama uende kwa BMW. Kazi ziko. Tuache fitna na chuki. Na kiongozi yoyote wa kisiasa, saa hii hatutaki siasa. Tunataka kuona vijana waende kazi, kwa sababu Ruto ametangaza kazi za bure, vijana waende kazi. Nĩmathingĩlĩĩlya ndongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmokĩlya amũika kĩũkwati kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o mevo mathaũ nĩ kana kũmetana na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Wa kutoka, hii haihusiani na siasa. Siasa ni 2027 huko. Sasa hatuna siasa. Sasa ni, na hakuna kura tunatafuta. Sisi tunaheshimu mamlaka, tunaheshimu wale ambao wako mbele zetu. Yule Badis amechaguliwa hapa, na sisi hatuna shida na yeye. Wananchi hawa ndio wataamua 2027 hapo. Kama vipindi vitatu ambavyo tumempatia amefanya, kama tumechoka tutabadilisha, lakini kwa njia ya heshima, kwa njia ya heshima. Lazima tumheshimu, ako kwa kiti. Kama vile vile nimeomba watu waheshimu rais. Vijana, hamna haja ya kuchukua simu zenu na kuanza kutukana viongozi ambao wako kwenye mamlaka. Hii haitapendeza. Hii haitaleta hadhi kwa wazazi wako, hata kwa taifa. Kuwa mzalendo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩaa mũvea nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo vau vo tũũminĩa ũvilingi, na nakwetea maũvoo nĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Nakwa nĩtawa Faith Nthenya, koma nesa.